Padahai geukheun lé ulama nyoe, geutanyoe kai peungeuet ban saboh Aceh payah beudôh, singoh sanggup beudôh. Ada pajoh hareuem, ini itu dan sebagainya, nyan harus talawan. Karena lôn simak saat nyoe daripada bahasa Engku Amirul, ulama-ulama nyang laén pih hana beutôi meusaboh pih. Jadi kan nyang beutôi nyang keu ulama uroe nyoe lagèe Abu Syik Ureueng Gasien. Ha, kan? Nyan nyang beutôi ulama, nyan panutan nyang bersama nyang harus ikut. Ya, meunan. Jadi nyang laén uroe nyoe peunyakét mandum. Ha, makajih lôn peugah lôn tabubarkan keudeh MPU, keupeue MPU man? Karena Abu Syik deh tukang peuteubiet fatwa. Ha. Geugrak geukheun lé ulama nyoe, geutanyoe kai peungeuet ban saboh Aceh payah beudôh, singoh sanggup beudôh. Bèk pike ban meunyoe masalah masyarakat Aceh terhadap ulama hana jimasalah awaknyan ulama, tapi meunyoe meuseu keu singoh nyoe ubena masyarakat nyang na di Aceh nyoe beudôh ulama mandum nyoe nyang yo Indonesia. Lanjut. Super elegan. Oke, luar biasa. Arti jih, rakyat apabila na keumungkaran nyang hana jicegah lé pemerintah, na keumungkaran nyang dikalon dikeue mata tetapi pemerintah juga dikalon tok, hana dicegah, maka ulama pun hana geucegah, maka tugas ulama mengajak rakyat hancurkan kemaksiatan nyan. Nyoe pun hana terjadi di Aceh. Jadi, untuk lanjut diskusi bahwa tanyoe harus tetap kritis terhadap ulama. Karena kritis terhadap ulama penting, karena ureueng nyan ureueng carông. Tapi nyang harus tapoh pemerintah. Karena bahkan nyan ureueng peungeuet rakyat. Kon ulama hana pernah geupeungeuet rakyat. Nyang peungeuet rakyat adalah pemerintah. Pemerintah nyoe, nyoe kheun Teungku Fatih, saboh komponen dengan ulama. Jadi, pakon pemerintah uroe nyoe, nyoe supaya diskusi berlanjut, mengapa pemerintah hari ini, khususnya pemerintah Aceh, tidak mendengar kata-kata ulama? Apa yang ada di benak para pemirsa ataupun tamu undangan bak uroe nyoe, pakon, ci neupeugah, pakon pemerintah nyoe, ureueng nyang duek dalam pemerintah, han deungoe kata ulama, peu kheueh nyan adalah na keusalahan bak ulama ataupun keusalahan watak pemerintah nyan keudroe, ataupun salah rakyat keupeue jak piléh pemerintah satu jih kan? Ureueng Aceh nyoe geutunyok peumimpin lé ulama, geuduek geumufakat ulama untuk terjadinya seorang pemimpin di Aceh, bahwa hai rakyat Aceh, kumpul ulama harus bersatu, bèk keunoe ladôm, keudeh ladôm, harus bersatu. Hana idalah lé perbedaan nyoe ka lagèe nyoe nanggroe. Ulama duek bersatu tunyok sidroe pemimpin, khusus jih gubernur. Hai rakyat Aceh, nyoe geutanyoe wajéb tapiléh peumimpin, kareuna geupeugah hai nan wajéb piléh peumimpin, geupeugah lé NPU Aceh. Wajéb piléh peumimpin. Ureueng nyoe, miseue contoh jih Muzakir Manaf, geupeusapat ulama bak Muzakir Manaf keunan geupeugah bak rakyat lé ulama, nyoe kamoe ka meudong rot Mualem mandum. Nyoe miseue, nyoe haba miseue. Bèk ladôm keunoe, ladôm Kesempatan miseue meunang nyang awak hana dukung ulama. Ka keuh ulama. Nyang hana geudukung lé ulama lagèe uroe nyoe, kadang ulama nyoe dukung ulama jih, rot peumimpin nyoe, peumimpin jih geudukung rot jih. Ulama nyoe geudukung rot peumimpin jih, ulama jih geudukung peumimpin rot nyoe. Hana meutatong peugah lé uroe nyoe. Nyang jelas, demokrasi nyoe adalah perusak ataupun penghancur di Aceh. Jadi, tugas ulama uroe nyoe menyerukan supaya ngat ideungoe. Cuman bèk lé keunan tapeugah ilèe, pakon pemerintah Aceh han dideungoe lé kata-kata ulama? Apa penyebabnya? Kan? Phon geutanyoe bri pandangan bak Teungku Amirus. Teungku Amirus 3 minèt hanjeuet leubeh. Nyoe leubeh ku maté mi. Jadi, meunoe, demokrasi nyan, ya, jih lhèe boh kitab jih. Kan lhèe boh kitab berarti Injil, Zabur. Hai, kon nyan, kon nyan, kon nyan, kon nyan, kon nyan. Nyan, bèk lé, bèk lé, deungoe, deungoe host lé. Hai, deungoe, deungoe lé, deungoe lé. Pakon deungoe moderator lé. Kon nyan, kon demokrasi nyang peureulèe tapeugah nyoe. Nyang peureulèe tadeungoe lé. Hai. Bèk neukoh-koh nyoe sesuai konsep. Pakon, deungoe pertanyaan lé, geupeugah. Pakon pemerintah Aceh han dideungoe lé kata-kata ulama? Jawab bahwa, ya, meunan, judul. Jadi kan trias politika, kalon berarti di pemerintah. Ha, ahli nyan belum. Ya kan, DPR nyan belum. Tipe tu. Jadi inan mantong takalon kiban wewenang. Ha, bah. Ha, nyang namun uroe nyoe kan jimeukait uroe nyoe siat. Ha, ya kan? Jadi, MPU nyan adalah juga pemerintah, nyan sama. Ha. Meunyoe ulama nyang geumaksud, nah, nyang geumaksud lé Rasulullah tiada dua, tiada tiga, cuman satu. Ka, ulama pewaréh Nabi. Miseue lôn ngon Teungku Zakaria, sapeue kheun, karena saban peurintah. Saban lôn tueng, ha, ban saban lôn bri, ha, meunan jih. Kan saboh. Ha, hana dualisme, peue kheun makna, satu makna, tiada dua. Ha, jadi, ulama pewaréh Nabi, ha, uroe nyoe bicara geuh nyan kan ka jeulaih, peujuangan nyan kan ka jeulaih. Nah, uroe nyoe nyang takalon nyoe kan bak mencatut nama ulama inan. Ha, lôn di sinan. Jadi, meunyoe jak peugah macam meunoe, hana setuju lôn dalam konteks, oh, nyoe peusalah, peusalah, enggak, satu itu. Karena bahagian, maka jih lôn peugah bunoe na syaukah, na kekuasaan. Ha, meunyoe di geutanyoe uroe nyoe, meunyoe tapuwoe keupada ulama pewaréh Nabi, ijadah geuh nyan, "Wa qul ja'al haq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Ka, pertanyaan nyan keupada lembaga MPU teuh sertifikat geuh nyan. Uroe nyoe. Nan tatanyong teuh sertifikat pemerintah. Teuh ijadah jih. Mandum teubiet. Teubiet u luwa daripada itu. Nyan ban. Maka jih, meunoe apa keu lagèe nyoe peugah, meudeh peubuet. Nah, nah. Nyang teujadi lagèe nyan. Lôn Adnan nyang jeuet lôn bri. Oh, siap. Nyoe tajok watèe bak Teungku Zakaria, Teungku Jack. Nyoe beuna neuteupeue, droe, lôn kutip haba droe, maka jih timbul pertanyaan lagèe nyan. Pakon pemerintah Aceh han dideungoe lé kata-kata ulama? Jawab. 3 minit. Nyan pertanyaan kan, sebenarnya kon lôn nyang jaweueb. Nyang jaweueb payah tatanyong bak utak-utak keudroe pemerintah. Karena, meunyoe taneuk peugah miseue jih, peue karena ulama bla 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 bla, hanjeuet. Karena meunyoe takalon, Nabi Nuh 800 thon geudakwah, 80 droe ureueng ikot. Jadi, bèk tapeugah eunteuk nyan peue ulama karena ka hana ikhlas lé, peue ka lé pajoh hareuem, ini itu dan sebagainya. Nyan harus talawan. Karena lôn simak saat nyoe daripada bahasa Teungku Amirul, ulama-ulama nyang laén MPU hana beutôi meusaboh pih. Jadi kan, nyang beutôi nyang keu ulama uroe nyoe lagèe Abu Syik Ureueng Gasien. Ha, kan? Nyan nyang beutôi ulama, nyan panutan nyang bersama nyang harus ikut. Ya, meunan. Jadi nyang laén uroe nyoe peunyakét mandum. Ha, makajih lôn peugah lôn tabubarkan keudeh MPU, keupeue MPU man. Karena Abu Syik deh tukang peuteubiet fatwa. Ha, meunan. Jadi nyang ka cocok that meunyoe bak lôn. Kadang meunyoe untuk tadiskusi lôn peugah aju bak ureueng droeneuh. Nyang ujong-ujong peuta, lisan geutanyoe, ingat, lisan geutanyoe akan geutanggong jaweueb singoh uroe dudoe lé Allah Subhanahu wa Taala peue nyang ka tanyoe peugah, dan di mana dengan lisan geutanyoe timoh keubencian ureueng terhadap ulama atau terhadap ureueng laén gara-gara lisan geutanyoe, sedangkan ureueng laén tidak tahu menahu tentang apa yang kita sampaikan, akhir jih terjadi na provokatif terhadap orang-orang yang tidak bersalah dengan adu domba kita, dengan fitnah kita, tunggu pembalasan Allah kelak di hari akhirat. Nyoe sagai Teungku Amirus, maka jih lôn peugah, kita hanya banyak berbicara, tetapi kita tidak tahu kapasitas apa yang kita bicarakan. Lalu jika nyan yang selalu kita kawar-kawarkan lewat media hanya untuk mencari perhatian di depan publik, jadi sedangkan geutanyoe tidak tahu bahwa di belakang apa yang telah kita sampaikan telah menghancurkan orang lain dengan lisan kita. Karena lisan nyoe lebih tajam daripada pedang. Karena lisan nyoe leubeh phui bak taucap daripada gapeuh. Jadi, ketika lisan nyang ka taucapkan nyoe Teungku meutuwah, adoe-adoe lôn bandum, gurèe-gurèe lôn bandum, Nyoe beutateupeue lé geutanyoe. Ureuëng nyang deungoe kon mandum-mandum ureuëng meuileumé. Ureuëng nyang deungoe kon mandum-mandum ureuëng bisa ditangkap bahasa geutanyoe deungon gét. Maka nyoe keuh salah saboh daripada bahasa-bahasa geutanyoe nyang menjadi provokatif terhadap bansa Aceh, sehingga timoh rakyat nyang benci terhadap ulama meutamah benci, nyang cinta lagée kamoe terhadap ulama semakin cinta, tidak terpengaruh dengan provokatif. Tapi yang kita sayangkan, sekehendaknya meudeh ureuëng ka keuneuk-keuneuk meurumpok hidayah bék lé benci keu ulama. Tapi gara-gara geutanyoe uroe nyoe, ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maula. Gara-gara geutanyoe jiôh ureuëng ngon ulama. Makanya keu lôn peugah, peue bék gara-gara geutanyoe uroe nyoe jeuet keu golongan ureuëng nyang poh ulama. Makna poh ulama, deungon tutoe-tutoe geutanyoe uroe nyoe jeuet keu seubab ureuëng benci terhadap ulama, deungon seubab tutoe-tutoe geutanyoe uroe nyoe ureuëng han tem lé mita ileumé bak ulama. Karena pakon? Karena bahasa geutanyoe sangat berbahaya. Padahai kita berbicara masalah konser. Konsernya nyang peuduek peunyakét, nyang jak peunyakét. Kok nyang tasalah peunawa? Nyoe utak tanyoe pat tapeuduek, peue tapeuduek bak teuôt, peue tapeuduek bak ulée atau bak ulée boh. Nyang meunan. Makanya lôn peugah lôn, ketika kita ingin berbicara dengan kelembutan, mungkin peureulée lôn peugah beuleumbut bak ureuëng droeneuh, nyoe ka abéh leumbut lôn setel. Tapi nyang hana abéh leumbut lôn jak lé mai saboh-saboh. Ha, ka abéh leumbut lôn setel. Jadi peureulée peugah peue ta. Uroe nyoe meunoe. Nah, bék neupeugah lé uroe nyoe, na syaukah ulama, na kapasitas, bék meunan. Ulama ka lheueh ka glah tanggong jaweueb ngon Allah. Ileumé geubri lé Allah bak gobnyan untuk sampaikan. Ka lheueh geusampaikan. Tetapi geutanyoe kan gobnyan cuma hanya sebatas ulama, tidak mendapatkan umara. Artinya jika hanya sebatas ulama tok, hana leubeh. Karena kecuali gobnyan umara, baru jeuet tapeusalah. Meuseu sidroe Abu Mudi geuduek keu gubernur, gobnyan juga MPU, hana geupeubuet, nyan adat neuteunak ilôn kukhém mantong dan kuyue lom. Tetapi uroe nyoe, ureuëng nyan hana lam nyan. Makanya coba berpikir lé geutanyoe. Ci coba sama-sama ramé-ramé. Seandainya nanggroe nyoe Teungku meutuah, bék saléng peusalah, bék saléng menyalahkan. Ci coba sama-sama lé geutanyoe. Nyang kira-kira kon bak ulée geutanyoe, tameurumpok ngon ureuëng nyan. Taduek, tabuka sektor-sektor geutanyoe dalam pemikiran geutanyoe. Coba, kan bisa dalam agama geutanyoe apabila terjadi sesuatu, geuyue musyawarah. Kan nyan, maka lôn peugah.